गुजरातनि बालसार शहराव एमोनसे घटना घटिखा खरकसा borokni logiwo o mangpili footages rokno nongmani yagulo joto borokno belai kheno kirikoro wnglaijak tei boni nokni borokno karui paragana gini joto society ni borok rok belai kheno bwkha kwlailaijak o borokno nongmani yagulo. O घटना घटिमani yagulo poribarni borok rok simi wanajak riya tei kotorma building town rokni tei nok rokni building lift no tui bo ban khlailainani eba kheba surokhit kwrui ama hairok no tui kok rok siljalaikha. Gujarat ni Sardar High Society ar jagani kaisa building ko o घटना घटिखा. O घटना घटिmani CCTV footages video social media o mar khe pirjagui tongo. CCTV footages nugui mankha na a society no khoroksa borok lift to kawui ongkhorna no nai tongmani a jorao achomsa lift ni phataro yapri kaisa sewui no tongmani jorao no achomsa speed khlai lift saka phaisingo thangnani start wngui thangkha. Hingke norok baksa kheba o video rok no nugui mankhana baksa kheba no gefano wngui mankhana hingke norok poila o video no swkang nainaikradi. Ama hai achomsa घटना घटिmani yagulo bo sak saichung no balance khlaimanliya direct tola phaisingo klai thangkha tei o footages nongmani yagulo amsa jorao no borok rok uansugui paikha je o borok ba a lift ni kwcharo kesebui se thwikhanan bwlarok hinui. Baksa kheba sawui tongo o borok banchi khana konomote rokhinui baksa kheba yakung rok kesebui rana rok nangkhana operation rok khlaina nangkhana hai rok hinui kwbangma borok no jat report comment kaham hamya rok khlainai rok bo khlaimani nukjakkha o video viral ni comments rogo. Phiaba belai kheno kaham koek second ni bisingo no bo lift ni phataro ongkhor rwkha koek second lerkhang ke bo lift tei o doglam ni kwcharo kesibui ar jagao no bini langma chonani nangkhamu. O घटना घटिmani yagulo bini langmale banchiui tongrokha haifano sago kisa misa dukhu manfano bo amsukle dukhu manliya incident kotor wngmani yagulo phano bini kwpal kaham bai bo a jorao banchiui tongrokha. O घटना घटिmani yagulo society ni nibasi eba khiba society ni borok rok joto no kirikoro wnglaijak lift po kawui thanglaisu khlainani rok. Amo kahai kwbangma building no lift ni judge pardal tei maintenance rok kaham khlaijagya tei baksa jagao to nugui mankha CCTV footages rok cherai rok no kesebui lama rok ario tei cherai rok lift bisingo kwchaui ordek yang boya ayang boya wngui tongma rok bo nukjago obo kahai maintenance kwrui ni bagui. Abo wngnani swkang no chung nugui mankha khoroknui cherai lift ni phataro ongkhornani bagui arjago jebo tontongma rok joto sini nai phiaba lift khulukjaktui wngya borok ar jagao no yang boya ayang boya khlaiui kuni kwcharo kwchaui tongrokha tei ar jagao tei kaisa borok no bo nugui mankha je lift ni phataro bo ongkhorna no nai tongmani phiaba ongkhor slabliya belai kheno kwpal kaham wngkha bini abo no saka phaisingo speed khlaiui thangna nai tongmani ar jagao no kwchaui tongkha. Obo kahai ma a lift to mamang no 3 bar घटना घटिखा omo hai kirimasincha. घटना घटिmani yagulo society ni joto borok rok shikayat yakheba complain khlailai tonglaio. O kahai lift rok bo kuno maintenance kwrui tei judge pardal bo khlaiya thik rok khlainani obo hairok no tui khorang rok tisalai tonglaio. Hingke o jagao society ni borok rok ni mote swngmung hingke omo se jephuru borok ni langma arinai eba kheba kotor घटना घटिnai after day lift ni maintenance eba kheba judge pardal wngnai abo kahai swngmung rok bo kwbangma no achai phaio o society ni borok rok ni phaisingtui.